Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunia hi Israel boina hin seikit u hitin, Kolgam boina lang jong hi hin seivah diu ahitan, ajeh chu tuletua hi Kol lang boina ho jong study nasatah a kibol a thu kidong a, kilakhom khom ahin, ahung lhing kigo tan hiche ho jong hi aban neicha in sei thotho diu ahin, ahinla tuni lhah hi hiche Israel boina hi gasei kit u hitin, Israel hin Gaza gamsunga amipi ho hostage a koi ho hi huhdohna dinga hi pan alah jing u ahin, phat masa video ana ve jing ho chun ihet diu ahin, Israel ho hin tua hi nasatah a kigotna anei uve ti jong hi mu ahin, ahinla gamjat chom chom in hitia chu demna ahin nei a, UNSC chan geiya jong hi thu ahung lhun phatna chu amaho jong hin chomkhat hi study abol phot uvin, aban le tua hi Israel India gamsunga ambassador pa jong hin India henga hi panpina athum e tia jong hi mu ahin, hiche ho hi iga hetthemna diu le athu hi iti dana Israel in India koma panpina athum ham, India te hi Gaza gamsunga galutna mipi amat ho hi agahuhdoh peh diu ham, ahilouva ahile Israel te hin neh le chah a hin kithopi uvin ati ham ti ho jong hi het theina diuvin tunia hi ihin sei diu ahi. Hichea hi gave leu hen tuni news ahin, hichea jong hi ivet na ahile chun Indian Express a jong, The Indian Express a jong kiseina a chu ahile India te hin ahithei ahile hichea hostage ho, Gaza in amat, Hamas hon amat ho, Gaza gamsunga koi ho hi huhdoh theina dinga hi Indian ambassador, Israel ambassador India a pa hin, hitia chu India in jong hiche chungchanga nei kithopi thei uva ahile, aitih laiya jong welcome nahi jing uve, kalem jing uve, nanghon jong hiche ho huhdohna dinga hi pan neilahpi uvin lang, hichea hi nangho panpina kangaicha uve, nanghon jong ahithei ahile nei kithopi uvin lang, hichea milham ho tampi Hamas hon amat ho hi ahithei ahile ahuhdohna dinga hi pan neilahpi nom uva ahile welcome nahi uve tia jong hi Israel ambassador India a pa hin hitia chu Indian government jong hi ahetsah e ti hi mu ahin, ahinla tuchan geiya vang hi imacha India a kona hi kihouna, kihoulhahna, hiche chungchanga hi itobanga panlah ding ham ti ho vang hi imacha thu akimu naipon, hijongle gamboina jouse, Afghanistan ahin, ahiloule Turkey gam ahin, Ukraine gam ahin, hiche hoa jong hi gam ahung boi chengle India in operation abol a, amipi ho hi gangtah tah a lahdoh jiji a jong hi Israel te hin tu chunga hichea hostage a kikoi ho mi 250 lang ho hi nei huhdoh peh uvin tia jong hi India aginchat jeh a jong chu ahin thum jong hi maithei ahin, hijongle tuletua vang hi hichea kidnap kibol ho hi koima ahing ham, athi ham, ahilouva ahile itobanga um ham ti jong kihelou ahin, India a kona jong hi tu chunga Israel in India henga panpina athum ho hi gapanpi ding ahiloule panpi lou ding ti ho vang hi thulhuhna ima anei naipoi ti chu iga hetthemna diuva hichea hi ihin sei kit u ahin, tuletua jong hi gave leu chun Israel ho hin Gaza border dunga hi tank ho hi asang aja a hi deployed abol uva, hitia chu Gaza gamsung hi ahol jeng u ahitan ti chu aum kimvel jeng u ahitan, ahinla hichea iga ve leu chun gal ahung kipat masanga chu Gaza ho hi Israel gamsunga hung lut uva, hichea khopi neocha cha ho a kona hi mi amat uva, hitia chu Gaza gamsunga apohlut jeng u ahin, ajeh chu amaho jong thil ijakai hi plan hoitah a agonsau ahin, itiham khat a gal kimoh dou henlang hile, Israel in attack ihin bol in tin ithagam diu ahi ti hi ahet u ahi. Hijeh a chu amaho jong hin plan hoitah a gon uva, amaho miho jong kiman hen lang, kikoi hen lang hile, hichea hi Israel in jong amaho mipi aum ahile chun bomb ho ahin mo kaplut theilou diu ahin, chule eiho dinga jong safety khat jong ahi tia hi amaho hi kidalna a manga hi na atoh u ahi. Hijeh a chu tu chunga jong hi Israel ho hin a tank ho hi chulai lah a hi abona hi dim jenga hi agol uva, hitia chu order angah u ahitan, akeh khat tobang hi, hiche lai lah a jong hi alut pol jong um ahitai. Hijongle asung langpi hi lut nailou ahin, hitia chu aning aninga hi pang jeng u ahitan. Tua hi US Biden Israel gamsunga ahunga jong hi US President pan ana seina a chu ahile, Israel President pa henga hi, nanghon hichea US in abolkhel ahilouva ahile, Russia hon abolkhel ho tobanga hi nahin bolkhel kit diu ahin, hijeh chun thil hi nabol masang uvin, hoitah in kigeltoh uvin lang, hoitah a study bol masa uvin tia hi thupehna anei ti ahin, ahile hiche chu ipi ham tile iga hetthemna diuvin, neokhat US le hiche Russia ho umdan ho chungchang neocha gasei kit le hon, US ho jong hin agamsung uva World Trade Center, thingnoi hon, Afghanistan thingnoi hon ahin suhsetpeh jouva chu, amaho jong hin operation anei uva, Afghanistan gamsunga galut uva, kum 20 lang hi kitang den u ahin. Migilou ho ahilou ahile ahin suse ho, miphalou ho chu athat tauve. Hijongle amaho gam ga control na dinga hi pan ana lah vang uva hi kum ijat ham khat hi pan alah jing u ahin, hijongle hichea hi success joulou u ahin. Hiche tobanga chu na um kha diu hi kichat um ahi. Gaza ga attack a mi gatha ding chu nom nante, hijongle amaho gam capture nahin bol uva, agamsung uva government nahin sem diu hi nangho dinga jong thil hahsatah hung hi ding ahi. Hijeh a chu US in jong ichan ham khat pan ana kila in, hichea US bolkhelna ban ho hi nanghon jong nahin bol got u toh akilouvin, hijeh a chu ahithei ahile hiche bolda tadiuvin tia jong hi ama hin ana teme ti ho jong hi mu ahin. Ahile Russia in ipi abolkhel ham tile, Russia te jong hin amaho gam, vannoi leiset a jong gam lenpen a kihe ahin, Ukraine toh amaho gamte dinga jong chu tua Israel le Gaza ho tobang type hi ahin. Hijongle Russia te hin agam vetna ahiloule population vetna, agalvan umdan ho, defense langpang ho vetna jong hi ivetna ahile chun Russia le Ukraine hi kitekah thei mong mong lou ahin, hijongle Russia te hin tank thupi tahtah, hat tahtah jong aneiyuvin, hiche ho jong mangcha a hi Ukraine hi capture ding tia hi pan alauvin, tuchan geiya jong hi alutna kalval u khu lut be thei talou uva, hitao kitang den u ahin, hiche tobanga hi injo khat le Israel hon jong hiche Gaza gamsung nalah got u hi galut leu chun alut chu anom nai ahinla, amaho government nahin sem diu hi thil hahsa ahi. Hijeh a chu Russia le US in thil abolkhel ho hi, hichea kona jong hi nahet u angaiyin, nanghon jong hiche US le Russia in athil abolkhel ho hi tu chunga nabol got u toh akilouvin, ahithei ahile hiche hi bolda tadi phot un ti chan geiya jong hi amaho hin khamna ana neiuve ti ahin. Hijeh a chu tua hi Israel sepai ho hi chulai lah a hi adima kigol uva, itih le order hung lut ding ham, hiche lai hi itih le attack kibol ding ham ti bou hi order ngah a hi apang uve tia jong hi mu ahin. Tu le tua hi Hamas ho hin hichea mi 250 lang amat ho hi itobanga abol ham, ahiloule athi ham, ahing ham ti jong hi kihelou ahin, ahinla Hamas hon media hoa publish ahin bolna hoa hi ahile, nami ho hi hoitah a ahing nai, hoitah a um jing uve. Ahinla bomb nahin kheh uva ahile, bomb khat na hi mi khat khat kithat ding ahi ti chan geiya jong hi Israel ho gihna anei u ahin, tubana jong hi building thupi tahtah ahilouleh amaho kiselna Israel in target abol ho a jong hi, hichea hi nangho mi kakoi u ahi, hostage ho chu hichelai muna kikoi ahi tia jong hi gihna jat chom chom ajou anal ho a jong hi ahin sei nalai diu ahin, hijongle Israel mipi 250 lang aman ho hi itobanga um ham ti vang hi tua hi a condition chet hi, kiconfirm theilou ahi ti chu, iga sei u ahin, aban le tu le tua hi Israel sepai ho hin Gaza um kimvel a hita chu tank akoina hova jong hi US leader pa thusei jong hi adihna khat aum e tia hi Russia hon abolkhel ahilouleh US hon abolkhel ho hiche ho hi hoitah in study abol phot uve tia jong hi mu ahin, hijeh a chu tu le tua hi Israel tank ho hi direct a, Gaza gamsunga hi lut louva, apang dunga hi um uva order ngah koma chu, iti Russia in tank hijat neiya, military power hijat neiya, Ukraine neocha khat alokhum theilou ham, hichea hi ipi asuhkhel ham, iti dan ham ti ho hi amahon jong amaho gamsanga neojo lokhum ding agot jeh uva chu study hoitah in abol jing uve ti ho jong hi mu ahin, chule US leader pan ana sei be kitna chu ahile, tu le tua Hamas ho hin, Gaza gamsunga control abolnauve. Ahinla amaho Hamas leader ho hi tu le tua hi Gaza gamsunga jong umlou ahi. Istanbul ahilouva ahile Qatar gamsung ho a hi nomtah a um uva, hotel thupitah a um uva, mun jat chom chom a hiche Hamas leader ho, leader tile hen, anoiya ho hi order apeh uva, amaho hin na atoh u ahi bouvin, atamjo pi jong hi Israel hon natha u ahitan. Ahinla a leader tahtah ho, alen thu order bol ho, thupehna neiji ho, leader ho vang hi, Gaza gamsunga um tapoi, Muslim country choma aumin, amaho hin hita chu thu ahin peh uva, na atoh jiu ahin, hiche lai sunga igalut jongleu chun a leader ho hi namu deh lou diu ahi, hijeh a chu thil nabolkhel diu tampi hung um thei ahi, tia jong hi ama hin thupehna ana nei e. US intelligence a kona jong hi hiche ho hi, Israel henga information apeuvin, hijeh a chu ahithei ahile tua hi India ho hin nikithopi uvin lang hichea hostage ho hi, alahdoh theina dingte hi pan nilahpeh nom uva ahile nangho jong na, aitih laiya jong welcome nahi jing uve tia hi Israel ambassador India pa hin hita chu Indian government jong hi ahetsah ahi ti ahin, hijongle tu le tua vang hi Gaza gamsunga hi Hamas leader alen loi ho ahilouva ahile thupehna nei jing ho hi Gaza gamsunga hi aumpoi ti chu gahet theina diuva isei u ahin, hiche na chunga hi tua hi Gaza gamsunga hostage a um ho, a insung mi ho hin, Israel henga, Israel government henga hi kiphinna anei kit uvin, nanghon hita hi, kami, ka u, ka nao ahilouleh ka nu, ka pa, Gaza thingnoi hon hita chu Hamas hon engbola ahilouva ahile ahing changa mana agamsung uva koi uva itobang condition ham ti jong kihelouva hiche ho huhdoh ding golouva ipi bola humanitarian aid ho ti chu, neh ding chah ding ho hi, Gaza gamsunga thotlut dinga hi phalna napeh u ham? Hiche hi naphal lou diu ahi. Imi isa ihin pehdoh tokah uva hi, hiche thil kithot ho ahilouleh neh le chah supply kibol ho hi kham uvin tia hi nasatah in hichea hostage family ho hin Israel government hi nasatah a pressure abol jinge ti jong hi mu ahin, hiche keu chu hilouvin tua amat ho jong hi agangthei pen a hung huhdoh theina dinga Israel government in Gaza gamsunga action la gang hen tia jong hi nasatah in Israel government ho hi nona pressure abol jing uve ti jong hi mu ahin. Ajeh chu hichea hi ihetthem na diuvin gasei be kit leu hen, Israel map gave leu hen, hichea map in jou a kavetsah chu, hiche Israel a kona jong hi Gaza mipi genthei ho hi akithopi uve ti ho jong hi ahin mu ahin. Chule international a kona jong, gam dang dang a kona jong Gaza mipi ho genthei dan hi min amusoh kei u ahin. Hiche ho kithopina dinga jong hi international a kona jong hi kithopina sil le chen hihen, neh le chah hijongle kithopina ho hi hung jing ahin. Hiche ho jong hi Israel in phalna ape in, hijongle Israel gam a kona lut louvin, hiche Egypt gam langa kona hi apolut uve. Hiche ho jong hi Israel phalna a kipolut ahi ti ahin. Hijeh a chu tua hostage family ho hin nasatah a Israel government henga hi imi isa min hibanga mana ahing ham athi ham jong kihelouva koiuva, ipi bola amaho gamsunga hiche sil le chen neh le chah ho pohlutna dinga hi phalna napeh u ham tia jong hi amaho family ho hin kiphinna anei uve ti chu ahin. Tuletua hi alangkhat a hi ivet nai le, Hamas langpang a hi ivet nai le chun amaho a leader ho nomtah a gamdanga hotel thupi tahtah a aneh ding achah diu jong kihon thu louva, order gabol uva, nomtah a neh uva, thil bol ding, galkap ding hijongle order abol thou uva, hita chu khosa ahina ban uva, amaho lunggel thiplou jeh a Gaza gamsunga mipi ijat ham khat hin gentheina atoh uve ti hi hichea hi mu thei ahin. Iga het thei diu khat chu hichea Hamas ho le eiho ikikhetna kit khat u chu, eiho hi ahile ilamkai ho jong eiho eiumpi uvin, nasatah a pan ala, eilah khom soh kei u hin, alen aneo umlouva kipang khom soh kei ahin, ahinla hichea Muslim lamkai ho vang hin, hita chu amaho a leader ho akiseldoh uvin, aneo lang ho sese hi thupehna anei uvin, hiche a leader ho vaihop themlou jeh a hi amipi ijat ham khat in jong gentheina atoh e ti chu tuni iga hetthem na diuva ihin sei u ahin. Hiche jeh a chu India te henga Israel in ahithei ahile hiche hostage ho huhdoh theina ding te a hi India in jong pan neilahpi nom ahile, welcome nahiuve iti laiya jong nangho jong nahung pan thei u ahi tia hi India henga panpina ahin thum e ti chu itobang lampanga panpina ahin thum ham ahilouva ahile ipi jeh a ahin thum ham ti ho iga het theina diuva tuni Israel boina chungchanga India henga panpina ahin thumna ho iga sei thei ho hichan chu ahin, ihetthem soh kei diu tahsan in, hiche chungchanga tuchan geiya India in donbutna pe nailou ahin, itiham khat a India in kihoukhomna ahin neiya panlah ding ahin ti jongle hiche update ho jong chu aban neicha ahin bol kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.